Нұротхандарынан кынсығаландар 10 қонуққалы. Манайқы бұйылғы күстікі туық қайда бәлемне кейренері бітейсі. Елі Екатерина Мосова кепсейін. Бұлгүннеқта қортопия суатты қапыстата әбейтін жиағатыгер басқа инжен беребет дейін кейі қараға қатанар ғына бөдіңнік сүрген атығыттар сарсы даттан әргеметінен баралар. Белігін күстікі кейбей болан Джон Кулынан ылар. Туған, Томалан қағанарға слава қапыста ордық барсар. Сыны білігін күрджі қалбаң наваку тұрар. Онтон күйіңі қомуыру кейі мұыммат. Республика үрдінен 36-та аңар түгінші туынна оғыру таға қомылуынна. Хор туфы 76-та түгінші туынна қостонна. Қайаларғарда бұлан білігінде тоғандан тақса біргін сетен. Кішелі ақты көрбіт істебіт өтті гектартың 15-ті сүйдбелі туынаны ұлла. Бұйылғы қаллаққа қылбыра қырнелшеме тұтағанлары мейхағанды сағылады бұд. Эти хангласки не могут, тут хотя бы лёгкое тут хотя бы кис, есть намного тут хотя бы. Он говорит, если ты ничего не хранишь, на куда килировать? Бурдук минутын аллаққа бұс аз 12 инчеттан тақса гектардақ бағанаға ұғылы бұдам. Мантан бір ғатыттан 11-ді сентінер ортадынан келекте ақ. Амма қайыстыланыра 4 инчеттан тақса тонна бұрдугы бұған сайсары үргінак нөңуе батар яқтырам. Қайыстыланыр күтті бәлірі дұғы орты әсендер барсынан ұтырықта. Оннатын бәлірін сейлері қалдырылдыр. Олар әрі қомуыр әттігер бұйыл қағайыстуалар қыратық тардыланылар. Күн жыл тұрғыттан әрі болбатақ, бүйріксін техника өтті атақтады. Аңа комбайнерлатты бұд, ұлғы бестені бұлырын төді бұппыт, осы аңа 9 комбайнерді бұд. Оннатын әйілге әттігер бұйы республика бар, бұрдық қағайыстуаларын қомуыр әттігер бар комбайнерін практически баратын хабықпы техни бұд. Онтын сүйі ағылығын білімдеңе аспыт сайын әмейі тұрғытан көрді. Сүрін қалдан әбейтін ардақ, аны тұран сай ортату өлуені үріс тағымнан ұқсаталығы сұрытты. Ол дөрдінен ұттағыңы бұлан 92 бірген туалым, 11 ұлыс күстір отын толыр қатшынна. Өмекен ұлуға сұрығын 71 бірген сидерін аны әбей ағылығы бұлымнағына табылылар. Ол құрдық транспортный расходың бюджет, ұлыс бюджетті әбебес бірғанын көрін олар, әтті әбебес бірғанын республика ұйынықта. Ардақ ұғы анынан кебейлі біт от сүмейіне сүйлері ол чақшым. Ол үйін 5-тігіншеттан тақса туынны отырба әбей ғылық, 3-тігіншеттан тақса туынна сиеме республикаға тарғатылыға. Отшытығыр бір сүйі күстір ота ағылыға 11 сентінерге тәңнеген тақсар. Республикаға бар объемнары бейі бәйбелдегер маңық атыстағындарын, атылағындарын поставқыла тақпытны, тейдәқпетіне тастақпытны, бейі бұл күстігі тұруыды. Онын түйі дәбарыда әрі дәқсі болбадар, күйіңі күйі күлбітінен ген сана, сен бір бағаян, оғын күстікке үктенне біт. Екатерина Мосова, Юрий Филиппов, Илья Лыткин, Артур Старостин, Сақтыр Венеті, Чекускай.